Чӑваш Енри ашшӗ-амӑшӗ вырӑс чӗлхипе пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗ тытрӗ. Акцие пирӗн республика пиллӗкмӗш хут хутшӑнчӗ. Хӑйсен пӗлӗвне Шупашкарсем кӑна мар, Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫавӑн пекех Елчӗк, Красноармейски, Ҫӗмӗрле, Вӑрнар тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем те тӗрӗслеме пултарчӗҫ. Тӗп хулара ашшӗ-амӑшӗ иккӗмӗш шкулта пухӑнчӗ. Экзамена кӗриччен пурне те тимӗр шырамалли хатӗрпе тӗрӗслерӗҫ. Класа телефон илсе кӗме юраманнине чылайӑшӗ пӗлет. Ӑслӑ сехет пирки вара ҫук. Хӑшӗ-пӗрне кун пирки аса илтермелле пулчӗ. Ашшӗ-амӑшӗн сӑмахӗпе хальхи программа малтанхинчен улшӑнса тӑрать. Кӑҫал ман хӗрача кӗҫӗнни ЕГЭ сдавать тӑвать, 11-мӗш класс пӗтерет. Ҫавӑнпа та эп килсе пӑхас терӗм, мӗнле хатӗрленеҫҫӗ, мӗн кӗтет уна, ыйтса пӑхрӑм хӗртен, мӗн мана кӗтет, мӗнле заданисем. Эпир вӗреннӗ чухне вӗсем пӗр тӗрлӗ шутланӑ, халь урӑхла. Пӗлӗвне тӗрӗслеме килнисене икӗ пӳлӗме уйӑрса лартрӗҫ. Экзамен ҫур сехет ҫеҫ пычӗ. Апла пулин те ку вӑхӑт аслисене хӑйсене вӗренекен вырӑнӗнче туса илме ҫителӗклӗ пулчӗ. Тӗрӗслеве кая юлса ҫитекенсемпе мӗн пулни пирки те каласа кӑтартрӗҫ. Вӗсене кӑларса ямаҫҫӗ, хушма сехет ҫеҫ памаҫҫӗ. Специалистсене шкул ачисен тимсӗрлӗхӗ шухӑшлаттарать. Хӑшӗ-пӗрин почеркне те ӑнланма йывӑр. Экзамен ҫырнӑ чухне васкамалла мар. Ку тӗрлӗ йӑнӑшсем патне илсе ҫитерме пултарать. Саспаллисене тӗрӗс мар ҫырни кӑна мар, заданисене тӗрӗс мар оформлять туни. Мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ васканипе хуравӗсене тӗрӗс мар клеткӑсене ҫырса яма пултараҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне ашшӗ-амӑшӗ ачисенчен те ытларах пӑшӑрханать. Кун пек чухне аслисен хӑйсене алла илмелле, Тӗрӗслев виҫ-тӑват сехет пырать. Ҫавӑнпа ачасене выҫӑ хырӑмпа кӑларса ямалла мар. Унсӑр пуҫне пӗрле пылак ҫимӗҫ тата шыв памалла. Тӗрлӗ газлӑ шӗвек каймасть. Ӑна ӑнсӑртран бланксем ҫине тӑкса янӑ тӗслӗх те чылай пулнӑ, теҫҫӗ экзамен йӗркелӳҫисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Владимир Синдеев.